Panam Hansepi arta ningkan 35 kachingkoi amat amoi chinglokpet keso kachelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang along kerap kachohang pon. Basapi Lekthepi ahem, Tomon Thepi vangplut amat thengpi hem bap pirai. Sudarshan Teron achor sangpi Sila Lekthepi keso kachelangji aphan kerap kachohang. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi sami Beauty Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Rongkhang Constituency Borthoiso polling station keparlo Langlongku Monsing Terang achor Kanam Hansepi arta ningkan 35 kachingkoi amat amoi arbung arepi chinglokpetlo. Keso kachelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang along kerap kachohang. Lasonsi kesodet abangpi Kanam Hansepi pen nangkethandun ateng pulotangte Langlongku Monsing Terang arong ke inglong angbongsi do. Kedam kevang aphan mesen atovar ave. Lapen jo padap kecho kejun aphan tame thoi an mate borthol ahithi ansi kaike tame vang nangpo. Lasonsi There achiklo niphai 9 arni tame arnivang ason thakthaksi Ingti Menthu aphan hem pen borthal ahithi an kevangji aphan pura nangbarlo. Sitame kevangbom apor ahut tovar beng along kopi koson pen one kopai kelangno ajok tovar along tutpruisi chingkoi phir amat amoi arbung arepi chinglokpetlo. Labangso keso kachelangji aphan achor Monsing Terang pen tangka keram chainong chojorsi Hojai Global Hospital along keso chelangdamlo. Sitame chiklo jonni keplengpo anta keso ta memedetnang. Lapen thur ta thurun-elang. Laso ajok alanglitum non keso kachelangthuji aphan jakong avedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat kesung along kaike tame cherapdunver thekdunlongsi alanglitum tame aning kachethe pen keso kachelangji aphan nangrapvek tha pusi kesodet ahemtun atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri padoponlo. Kanam Hansepi nangli ko-an chiklo jon soselo di nangli keso kangji? Chiklo jon nang. Jok sitame nanglitum aphan kerap lason avelang di. Ave, chethekponlonglelang di. De koson lo te barpi barson ta nangli thurun-elo bonte. Un-elo. Nangpalong. Barpi ta un-elo, jok un-elo pu osomar aphansi ipi ta varbom lo. Ke, ya. Thur an ta un-edetlo kadi? Thur ta un-elo, jacket late jene tene lo. Ke, Huggies kenang loksi, arnisi 120. Anke pakmi aji, dordi. Arnisi tuiso ta dorvedetlo. Lolo nangchojor kevanglo. Oh, mane nanglitum ke jo padap sitame lapu borthol si lo, lo han chojor vangbomlo kadi? Oh, lapulo. Okay. Iman chigen te, dukan ave jak ave ken te long ke. Ke non nangli kecho jun hai thangthe kadi? Kecho jun hai thangthe amat la. Kecho thak abang si thurun-edetlo. Te non, hem ke koson te nanglitum machilangbom? Hem ta osomar detlo. Jok ta avelo, sapi sabra han lang bang avelo, ili masi sodetlo hem ta. Kecho kejun ante koson osomar sapi sabra atum abang? Avelo thangta, Ingti Menthu ta avelo, jok ta avelo. Hem ke bangso detlo ke osomar saidelo. Ke sapi sabra ta sarpipaklo ke ante. Sapi sabra ta bahin delang di. Latum ta chojor hekthe cholang hekthelo. Neli si an damlo ke neli si so-edetlo na. Bang avedetlo han. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha? Neli men Monsing Terang. Nangli rong ke? Rong. Neli rong ha Langlongku Terang arong. Langlongku Terang arong. A constituency Nalapuri ke? Borthol. Kali, Rongkhang. Rongkhang constituency lo di. Vote kodak lo jok jok? Borthol. Borthoiso LP School lo di. Borthoiso LP School lo. Kopi apotsi te nangli pini nelitum aphan nangkehang lo? Neli pi hangkok ke neli chor abang. Lo hana chor dun ma. Komantu lo? March achiklo tarik 6. Kopi hato? Mantu ha? 9 tarik March. March achiklo di? March achiklo mane hana chor dun ni pu thoi nang. Hana chor ni pu Borthol Langsun lo ma Arleng along kachongkoi ma. Amoi ara pitutpet. Amoi ni pitutpet. Ante nanglitum. Lasi keso chelangbomlo nelitum longle phelang chainong. Pini hem ahumporti na chiar bomlo. Mami thekthekrek atum ta jo pu, porikha jolo reksi lasi. Pherangke abang than nangkok abang ke, asap o sar atum along nangchingki than nangrap, aja avar sai nangkidun thai ba besi, nangtum aphan nangchingki. Non non thurun-e lang di? Thurun-e lang. Badu ta nanglitum aphan kerap avelang ma? Avelang, avelang. Badu ta nangkerap avelang di. Kerap dun, badu ta avelang. Konat keso konatsi chelang ponbomlo nanglitum? Keso abang na Dongka, pini Hojai Global Hospital along cheponlo. Arnisi vet si hadak suri phoket phoket manghang jat amatsi ingke pu keso chinglok arpi abang hini te bami un-e pu amatsi Karbi non jang mahen chevandet. Kalang di. Amat hala kangnep atum aphansi kechehang thu. Amat. Mana meme rek lang je. Me un-e lang di. Thurun-e lang. Labangso kerap kelongji aphan alanglitum pen kachipipon account holder Kanam Hansepi, account number 41906770760, IFSC code SBIN0004873, GPay number 8453169250, lapen contact number 8453169250 alongle nanglo-iklote longpo pusi pachinipon. Diphu pen Hilson Rongphar, Karbi Anglong Live. Karlitang Harsing Rongphar lapen achor Sangpi Basapi Lekthepi ahem menmen tomon thepi vangphlut amat thengpi hem bapirai. Laso ajok Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan kachiningri padopon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Howraghat 109 LAC angkang arlo Dolamara angkang arlo Kangdir Teron polling station keparlo Angjok Tokbi arong amekar Karlitang Harsing Rongphar lapen achor Sangpi Basapi Lekthepi atum ahem menmen tomon thepi vangphlut amat hem arai along tharvi arong kedokok ajok thengpi arong kekrep ajok hem ahiring tangrak pen hem bapirai. Lapen ajok ongdung hem pen chenglok hem ahormu ke-ongdung kenahokdun seta kopai keme pen anparta arnam kerap kethe barpik pen ajok monit abangke apran abang jokpon plotlo pusi pherangke abitung atum pen kahumri dam ahut kesung kephovek ahemtun Sangpi Basapi Lekthepi pen rong arat atum pen lamthe chepaklangpon. Lapen kesung kephodet Karlitang Harsing Rongphar achor Sangpi Basapi Lekthepi lapen rong arat atum pen kesung ahut nangrapdunvek tha pusi EM Richard Tokbi aphan kachiningri. Tangte alanglitum pen kaningje lamthe le non angton pen arju sinang. Rongphar hem, nangli men ke? Basapi Lekthepi. La nangli hem kiru rai, todap nang tomon the, laso tomon ahut tong labangso hem kirudun ma? Kalang kilo. Koson masi ri longpom la, hem adung pini thengpi jong krep long ma? Oh, tharve si kebap. Kalang di. Tharve hem adung thengpi lo, la dong ni adak long thengpi do mati. Dak kebap. Te, kopi ason lo kenahokdun ke? Angton nahok lo, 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 almari along, angton si bap tang lo. Lasi dak ke Angjok Tokbi arong, lapen Kangdir Teron PS angkang arlo si dolo, lasi adap apor baji 7 apor, tomon kethe kevang ahut pen ajok, ladak Rongphar hem, ahem along thengpi kebap ahiring tangrak lapen alanglitum kedo abangke apran abangke joklo, alanglitum kaprek ahem along tomon thepik pen aphrang phrang labangso arong along tomon kethe vangpik ajok, kaphere amatsi bang ta dolo labangso along ahem abangke angton almari pen nanglok palong kadokave angton armu ta ave pinglo lapen alanglitum labangso Rongphar hem abangke akesar abang ta avelo. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi chiklo niphai 24 Diphu 8 kilo Dok Terang amekar Sudarshan Teron achor Sangpi Sila Lekthepi keso kachelangji aphan kerap kachohang. Lasonsi Sudarshan Teron achor Sangpi Sila Lekthepi keso kacholong pining an pen ningkan 8 anbak dolo keso kacholong. Sitame keso kachelangji aphan keduk parpik pen ajok la-an ningkan 8 an dolo sitame tangka kadure pen ajok lapusonsi keso abang chechak nanglo. Non amat Diphu Medical College and Hospital along ansi non amat Sudarshan Teron achor Sangpi Sela Lekthepi aphan keso kachelangji aphan vanlo. Non amat doctor atum report ateng ke blood mate avi pinangji pusi than pachini ponlo. Lasi Sudarshan Teron achor Sangpi Sela Lekthepi keso kachelangji aphan kematha kesung thektik angdengsi nangleroklo. Lasi Sangpi Sela Lekthepi keso kachelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan anparta Team Karbi Anglong kejar kethe keding atum aphan ning aklong pen keso kachelangji aphan niravek tha pusi choningri pon. Sangtidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Inglong ahavar kedo arat mate Tarapung ahavar Sarthe Ingleng arong lapen Sarthe Terang arong along Jangmi achiklo niphai 25 arni kangsam porphai kethom ra chitim apor menmen tomon karting kevang kejap ahut don phlikep sose ahem kenahokdun pen kesung kepho. Lasonsi Nilip ahavar Inglong kedo ahavar arat atum mate Tarapung ahavar along kedo arat atum ahem kove thengpi heihui menmen tomon karting kejap kevang pen ke-ongdung ahem kenahokdun pen ajok kedo kethak athai kave, piri kecham, kecho kejun asang ahan arve kejang ahut kecham, biri along kove phengnu arong thengpi thengphrang kenahokdun pen kesung kepho arat non arni kangsam apor hangjo hanghai anpinsi dolo. Pherangke pen birta ketok bom apor ahut anke inut ta laso tomon kejap ahut areng ahu kesodun avelang. Bonta kadokave don phlikep sose ahem ke nahokdunlo. Lapen anparta non hem kenahokdun ahemtun aphai enbomlang. Lapen non amat kesung kepho atum aphan inut ta kerap kepi kepajirdam avelang pusi pherangke athengno Tarapung ahavar kedo Dili Teron arong asar Rajen Teron lapen rong arat atum ahin pen klardak abirta pherangke atum aphan nangthandun. Prapjin pen Karbi Anglong kethe keding lapen Karbi Anglong District Disaster Management atum prapjin pen kerap kepajirdam serakji aphan kachiningri padoponthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.